los hnub no ces puag tim tej no puav leej yog zos Hmoob, Hmoob li Hmoob xwb na, ces no yog sab ncaj ncaj no na kwv ces yog no ib tug neeg coj kev los yog lawv lub tsev los ho los saib lawv, lawv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos no lawv nyob zoo li cas thiab noj li cas. Peb Tej no lawv kuj cog nyuag dib nyuag taub, yog lawv tej liaj tej teb, muaj nyuag aub nyuag qaib nyuag npua nyuag twm nyob nram tej no. Muaj ib tug Tawj mas tuaj txog txog lawm. Boy, koj puas fun? Ib chim rov, ces neb tos peb los. Ces neb tos peb mus tsuag tsuag los tso yom. Nej tsum saib peb xwb, nej coob coob ces peb tsis paub nej. Deb tsawv thiab, ze ze no, caij cav no, deb tsawv thiab os. Tab sis peb mus lwm txoj kev, tsis mus txoj ntawd. Ntawd mas. Ces koj kuj twb them pais xwb mas. Lawv them nyiaj tas ces pais xwb mas, tsis muaj neeg twg ne yom. Paj Npauj Npaim thiab yom. Tuaj txog lub zos Hmoob na. Lawv lub moos hu ua Xiv Mees no. Xiv Mees a. Txog lub zos Xiv Mees na. Hnub no peb tuaj txog ntawm lub zos Xiv Mees os, peb cov Hmoob ntawd cog tau lub vaj Paj Npauj Npaim na. Peb yuav tuaj saib thiab tuaj ua si nrog cov Paj Npauj Npaim no ib pliag rau nej saib. Puag nram puag tom, zoo cov tom no nkaus Paj Yeeb yog cov tom no. Paj tshiab kawg yom. Paj tshiab kawg. Tau kev ua si xwb ne. Muaj ntau yam paj na, tsis yog yam no na. Yam no yog Paj Npauj Npaim xwb. Los txog nram no, nram tsob ntoo nram no na. Tsob ntoo puag nram no peb los so nram no ib pliag ces peb thiaj li los rau puag pem no na, peb thiaj los nyob pem no thaij ib lwm. Saib ob tug no yog ib tug tus tsav tsheb, ib tug tus coj peb kev na, ho tau saib tus hnav liab yog tus tsav tsheb, tus tub Foom ntawm no yog tus coj peb kev, coj peb mus rau ub rau no na.